sini out program sini boy orang family ke sini res ni mama ni Hello bayap song norong na hai lam suga ani YouTube channel lo tini kota sha phung ai khena nana ang sam da ge de thwa la ge ri kham ka sigam sai tong bo muya man kha ke muya gudok sana ba ge ke ang khe tini kisa restaurant than nango ke malayan ta sha ok chanai kham ka sigam riui alu riui sini bari ni muya no bo wa sun ni kisa ge tuma jani wa hanga ma ba bo wa milik dabo wa milik ni botongo wa churni botong date no masai tongkha gudok sa ke ango sin gudok bongai tongo inke sagara ma tin sa phai nai ôi anh Melbourne ni chăm song cái tay cái này cũng phải cũng bảo sao rồi phải đi chơi rồi đi mà inke sungyang ma so no khobro na ta nhưng mà sao nhưng cả những năm sau cái phải để phải miết inke sung di bora tini program ngonai sin nogo chikon mikon tongming tongo inke ango chatang songnai kaisa tabo bo phung ni bagai si ani cha nang nai customer rok tin sab dis nai begela mkham kunung begela mama babon wan hina na ko ang khira sun thana man ma thanglia ma thanga inga ang khanok ni tuktak samung khaise nai ta cha khai tong kha marang rok jihuna tong man hui tongo tai ma sabo tabung sopai drop boke bazar phena bagi simise hayo gubi ko sa tok gul bazar ni bazar khai tuk khabo khe botaw mai sai thangpinai bin duty tongo heda tam tuk ko obokhe katakuti obonoke ang suya koi thaske hontili tonsi nai ta ama hinke to resona thangsak tini diborni bagi boka tabo thangsi nai thangsi nai boka tabo mai rok sai paikha tata an baya song hebe kau mami mama ingkain kaki song paijak an bukra sik song om kaka angke mamu song mani tabuk si dress siutisa ang ke tui tu konai hini tong man tabo ke borok iko kisa chuk laija bla ke borok no kis nai kole ma tong nai ka bagi tabo tu kulia olo borok jodi thangbai ke sari rok stu kusinai olo sari rok bongno marok charbai aku bai rok bai hini nai bisma saga hini nai rok tong kisa res khai tong ke borok je por mai charnai apor bongno mai rok puri charnai ke borok tong ya fo tinen thangpai nai fo ke apun tai ko asno ke borok ni dini pore sinro berana phayo je kalebari je sin kalebari furu phaimani si borok ke tai phaya ko dusrong khana ko December furu phaimani ta e tabo March choli dong ke ba ke borok afuru phaimani si kai dini onek dini pore sokne ke borok fudi masa thulaya ko thangpani fudini no ke ba dinni sin khobor lai mani ke ama song ke to bini dai thipur ro thangjak ke ko ani bukrai do song ke sini ama phaya ta yabon chalayo mane ta kun bukata tai di norong yang sori hamya sing tong ki ba mane yang no tong ma tong nai da ko mai cha ba le ke bo ta 그들 비가 알아 후배나 슬어 সুপ্রিয়া বাই সুরাং হাসিং দাসে ফাইলেও কা বরক বিন্নানা সুমি পারাও বেড়াই কয়দিন তংখা 2 দিন তংই বেড়াই ফাইকা what is why tongkha isai kesa mai cha bai kha kwai chalai tong ta bo kaki song koler jaga tong kha thangna bagai yang ha kok salai tong ko o mosono kisa phui nai bongna rohnai hini nai ang omoso angko silong itu manisi
kaisa hingke kisa kolok hai te kaisa hingke kiting abo to yok ang masa se Nigeria do tang hingke phaimani dora khora no mane nosto anke kui sisi kata bo samia ba hingke sisi nana tang khaika abono aro to abono haino sari de man tang sari de mani asika asaka Imam dengan blog orang naik human ni, ini na blog motamoti kaham na do nong ni jao je blog numan gore ang kaham saka usami di songna koi khago hai khago ang kasara kido agi protam nu jang mani do tabu kido kaham no usi karong ni utok ro tam hai khai diba kaham no dan ni na fast blog no ko silong rong ni abor bora kenan kasara stop kana isa stop ya da tabu tini aro phaija Sindo phaija mama sa iya mami bakra suk sampan yo kaham Apa lu ya? mana asani ko Nang mahaja na. kalau mana pakai Negara memang sana ada satu saya. ikut serak Ang kita ko na siya. ang subscribe khanya ba ang sara subscribe khanya ke di kaham angka jaga thai iko mami ke babo na agi boro busu fruitis ke tonglai mani no khalo sang bokrai ke khai ha bokorong ko jage tang khai tonglai hin ta Kita nin sampai thang tong thang ya. Thang ya. Ayo. Ang lagor ma. Ang gor phang tu ganang phang tu ang tu jaga bes bere ni ya. Kau minat tak kerja? Mana? Mati ang samar ko tik Nung kau pasti paisa di sana. oh ya sari kam kaham na tabo sini boy rok song urmai ni thang lalu motamoti boy rok song na chalar bonno parawo tai tabun sawi ke tabun thangmayo sini boy song o suzar boy mama thanai kya bai ke kam Baik sama lo. babon ju sigang om hai bike pai man bini ta phun tong kho jotno tong bo jotna khayo ako mama tata sari kam sari ka ha tata thang ka por ko yang nareng pai ban nai gari thanai rong no hingkai ko tabuk baji tong ko 5 ta 16 hingkai tabuk si ang di boni mai sanai ani bekra juk song kaka song kaki song borok no jotono no mai rok sari rok ba kya nga borok no mai mi rok mane bobe char oi ang mane tukna ni se time malia hingkai ko tabuk se tui rok tukui pai ro nga tabuk tui rok tukui pai kha hiko orang bo ma rekha oboke yo 500 টাকা বাবুর মানি 100 টাকা আমার মানি gang obono tabuk khati ton bongni mukumu haye khati ton chion obono so te kaisa ko mahisi mane sanam sung to khata akok no mahita mane thori hamene bagi amyang dong phaya diba hinke borok ba bo bujiuta hinke borok bo sawo je ang tong ke to mane ani be san lo bis tong khamu haida mane bini je mane bo basi tong khamu hinke bo lai shima tong khang tai ko kisa misa ge brok mang khang ke anyang to taise ganao hinke ba ko tola bai hinke bo yang ma phayota bin para ta ko tola bai salo hinke ba hinke ang iko an babu sori hamene bagi ang or tong ma tong diba hinke abo ane bakra juk songrok kaka kaki song joto no bujiuta hinke abage ang mane belai aram nangja kha mane kaisa omtike problem no buji mane bagi haida hinke taitam sanai omtike no bujiui nai ma tong lai sinai haida hinke asung no obor sanam tongani koke blog no ang oro no muthak siono norok tini ni blog baheng jaka sati comment khai nai hingkai asung no sarikam